So, hello everyone, good afternoon. Welcome back to our program under the umbrella of Digital Story. And today, the topic of our workshop is engaging primary school students with Digital Story. And this program is a project supported by British Council Indonesia under the funding of Teacher Educator Enabling Fund. So welcome and welcome back for those of you who have joined our session since the first one. This is actually our third session. In May, we had our webinar on unlocking the power of digital story. And then last month, we had our first workshop on adapting digital stories for primary English language learners, in which we are exploring how to adapt stories from authentic materials and try to make it suitable for our students' contact. In this case, we treat our students as the consumer of the story. And then the second, today, in this workshop, we are going to discuss how to engage primary school students with digital story. Here we are going to think of what can we do to make our students become an active participants during the class. And next month, we still have another workshop on creating engaging learning activities with digital stories, in which we are going to design some activities that can help our students become the creator of digital stories. So if this is your first time joining our community, I'm going to suggest you to join our Telegram group. Let me put it on the chat just in case. Yeah, just in case some of you haven't joined our Telegram group. I know that our Telegram group has got how many members? 200 something. But if you are not inside already and you would like to get to know us more and get our updates and get info on the tutorial session, don't forget to join our Telegram group. So today's agenda, we are going to talk about story and imagination. Pak Jati will bring you all becoming kids. Listen to the story from Opa. And make your imagination wandering around, not wild, but wandering around. Then I'm going to bring you your attention on some activities that you can do, teaching with story. Maybe it's just a refreshment of things that you already know, but it's good to discuss it again. And then in the end, I'm going to invite you to create some supplementary materials that can help our learners engage with digital story. So I don't think that I need to introduce Pak Jati again. Anyone anyone here new or don't know Pak Jati yet? Hopefully not. So Pak Jati is the president of ITEL, the lecturers from ITB, has been around in the LT and digital learning for quite sometimes a long time. And as for me, I'm Finita. I'm lecturers from UPI, also from ITEL, and yeah, both of us love technology and storytelling. So without further ado, I'm passing the microphone and screen to you, Pak Jati. Oke, thank you, Vin. Nanti ada surprise pembagian hadiah dan seterusnya, pemenang-pemenang yang ikut lomba semester kayak ngajar aja from the last session. Oke, terima kasih, selamat sore Bapak Ibu, thank you very much. I will start with telling a story. Jadi kita sersan saja, serius-serius santai begitu. I'm going to use mix bahasa and also English, jadi nyantai saja. Nanti responnya boleh pakai bahasa Inggris atau bahasa Indonesia. Let me start with sharing my screen. Okay. Oops. Thank you very much. Can you see my screen? Bisa ya? Yes, Pak.
Okay, we're going to use the chat box to respond to my questions or my requests in the chat box. Yeah. Okay, now the first picture. What do you see? Yang dilihat apa sih di gambar 1? Mari kita taruh di chat gambarnya apa yang terlihat ya. Boat. Oke, note. Nah, salah ketik itu Olivia. A boat. Thank you. Is it real boat? Boat yang seperti apa kira-kira? Yuk, lake. Not quite. Ya, lake oke boleh. Forest, river. Boat in the forest. Old boat. Boat on the lake. Made of wood. Thank you. Tree. Yeah, there are so many trees. Abandoned boat. Good. So abandoned boat, wooden boat, on the lake, an old boat, creepy place. Very good. Why it's creepy? Yeah, Cry Me a River. That's a title of a song. Trailing. What else? Apalagi kira-kira? Ada di mana kira-kira ini? Saya mau bercerita, tapi saya kasih ini. Kira-kira saya mau deep in the wood, remote area. Kira-kira saya mau cerita apa ya? Belum tahu. On the lake in the wood, adventure. Mungkin saya akan cerita adventure, tapi in a creepy area. Tadi ada kata creepy muncul, very good. Hunting, spooky story. Mungkin. Yeah, thank you for paying attention on the first. Jadi ini contoh saja. Gambar bisa kita pakai untuk sebelum masuk ke cerita. Ya, tapi ini tadi ada yang bilang ceritanya adventure, bukan adventure sih sebetulnya. Nanti ceritanya nanti menebak-nebak dulu kira-kira ceritanya apa. Spooky story, no, it's not going to be a spooky story. Gambarnya spooky sih, tapi tidak spooky story. Gambar yang kedua, legend, no, Olivia, not a legend. The second picture, yo gambarnya apa itu? Pohon apa? An old tree, miserable tree, a banyan tree. Very good guess, Pak Yudilim from Denpasar. Ibu Eti, how are you? Banyan tree. Thank you, Ibu, for coming. This is I'm practicing telling stories to my grandson or granddaughter later. Bu Iswanti, banyan tree, okay, creepy, okay, good. Yeah. Now, if you look at those two stories, I'm going to tell you a story started with or happened in the jungle. Yang ada hutannya yang lebat banget, pohonnya gede, tinggi-tinggi. Kira-kira hutannya di mana ya? Yang tinggi-tinggi pohonnya, yang itu kira-kira di mana ya? Kalimantan terlalu dekat, agak jauh dikit. Terlalu dekat Olivia di Kalimantan. Ya, jungle betul. Nah, Amazon. Ada di mana Amazon? Amazon di Papua, bukan. Oke, in South America. Jadi saya akan cerita settingnya di tengah hutan, ya, somewhere in the South America. Di sana ada tokohnya adalah pohon. Pohonnya namanya siapa? Ya, nanti didengerin pohonnya kira-kira namanya siapa, gitu ya. Oke, kita akan lanjut dulu. Nanti saya akan kembali mengenai pohon-pohon ini. Nah, kalau saya tunjukkan ini, ada yang tahukah tokoh-tokohnya ini? Ayo, Pocahontas. Gua kah, Pak? Gua kah? Ya, Pocahontas. Ada yang tahu cerita Pocahontas? Apakah spooky story? No, it's not spooky story. Pocahontas cerita tentang apa sih sebetulnya? Brave story, I think. Okay. Revenge, okay.
Ya. Oke, jadi itu story yang akan saya bawakan. Jadi, tapi sebelum ke story-nya lagi, saya akan jump sedikit mengenai ilustrasi. Ilustrasi ini saya buat pakai namanya Gencraft. Ya, yang bulan lalu kita belajar membuat gambar-gambar Gencraft. Jadi Gencraft bisa dibuat untuk ini semua saya menggunakan Gencraft saja yang free version, ya, dan sudah lumayan bisa untuk mendongeng. So saya tidak usah susah-susah nyari search Google cari gambar ya gitu ya. Dari gambar itu saya sudah punya gambaran. Oh, saya mau cerita Pocahontas, lalu saya memerlukan a jungle dan segala macam. Terus saya tulis an old boat, a spooky jungle, keluarlah gambar ini. Gitu ya. Yang sudah tahu Gencraft siapa? Atau yang ada yang belum tahu Gencraft? Yang belum tahu aja, tunjuk jari. Ya, Ibu Yati dari Kalsel belum ya? Kalau belum nanti di grup ada tutorialnya. Is that in the tutorial, Vin? Not really a tutorial, but if you watch the video, then you can find the part where we explain about Gencraft. Ya, ada di grup Telegram. Silahkan. Jadi kalau belum ada di grup Telegram, nanti dilihat tutorial kita dari bulan yang lalu. Ini sangat berguna sepertinya Gencraft ya. Saving our time. Lalu gambarnya bisa artistik, seni, dan seterusnya, dan seterusnya. Nanti dicoba explore. So, itu yang saya gunakan untuk sebelum mendongeng. Gitu. Sekarang saya akan mulai mendongeng ya. Yang nanti tertidur silahkan boleh, yang mau mendengarkan boleh, tapi saya mau mendongeng. Sudah lama tidak mendongeng, jadi I'll try to practice my ya. Saya mungkin tidak usah. Saya tidak usah tunjukkan itunya skripnya. Saya akan bacakan story. Ya. Once upon a time, there was a brave princess named Pocahontas. So, princess named Pocahontas. She loved to explore the land where she lived and had a friend named Nokoma. So, there is a princess named Pocahontas, and she has a friend named Nokoma. They like to have adventure. They like to play in the river and amazed by the beauty nature around them. Pocahontas and Nokoma, they are free spirit princess who always look for exciting things to do. They row the boat, they play with the water, they talk to a tree, a willow tree. The name of the tree is a willow tree, grandmother willow tree. So there are Pocahontas as the princess, and she has a friend, Nakoma. They like to have an adventure in the river, in the jungle, and they like to talk to Grandma Mother Willow. Grandma Mother Willow like and love to get advice. The tree tell them that there are spirits all around her, in the earth, in the water, and in the sky. So listen carefully. You have to be careful. Then Pocahontas ride on a boat in the river, and they saw a stranger. The strangers on the boat. They saw a good, handsome young man named John Smith. So John Smith is a gentle, kind man. Pocahontas
knew she should be carefully around stranger. She decided to approach John, get closer, and he is handsome, look gentle, then smile. Pocahontas and John become friends, but she remembered the word from grandmother Willows. Grandmother Willows is a big tree, a wise tree. Pocahontas tried, and the settlers and Pocahontas' friend, they see the strangers and they didn't like them. Pocahontas tried to approach her father, saying that the settlers, they are nice men. But the father did not listen to her. So the next day, the tribe was preparing for war with the settlers. Then Pocahontas briefly spoke to her father again, told him that she loved John, the handsome, nice, humble man. So she loved John, she loved hunting with him, walking around the jungle, and they liked each other. So the father listened to his daughter and set John free. John, better you leave the place, he said. And John finally left the place, and without getting hurt. Then Pocahontas kissed him goodbye and said she would always be with him. So that's the story of Pocahontas with her friend Nakoma, and talking to a very, very old, wise willows trees. And that's the end of the story. Thank you. Jadi itu ceritanya. Moga-moga tertidur dengan cerita saya. Ya. Nah, let me share my screen again. Setelah saya cerita, itu what's wrong with my screen? Setelah saya no, not big one. Setelah saya cerita, saya tunjukkan lagi gambarnya. So this is the Amazon, this is the boat, dan seterusnya. This is the character, dan seterusnya. Then saya akan memberikan tugas. Tugasnya akan saya share lewat chat box. Ya, sebentar. Salah tugasnya. Sorry. Tugasnya the story. Kalau story-nya sudah, lalu ada post story. Tugasnya, coba gambar rumah Pocahontas. Ada yang suka gambar? Ayo, siapa yang bisa gambar rumah Pocahontas? Di chat, silakan. Ada? Ada yang mau? Tidak mau. Tidak mau ya? Oke. Susah, Pak. Susah. Jadi jangan digambar rumah Pocahontasnya. Apa yang dilakukan John setelah sampai di rumahnya? Ayo ditulis di chat. Apa kira-kira? Kan John disuruh pergi itu. Thinking about Pocahontas. Oke. Terus apa lagi? Thank you, Nura. Think about Pocahontas. Thank you, Ibu Eti. Terus, what's the story? Is it a spooky story atau apa? No, it's not spooky story. Thank you, Nura. What is it then? Send her message through the wind. Thank you. That's a love story. Thank you, Ibu Eti. Friendship.
Iya, apa lagi? Yang lain, ini kayaknya hanya Ibu Nura dan Ibu Edi yang nyaut dari tadi. Oke, other than that, kita bisa minta anak-anak untuk gambar, ya, gambar yang ada di cerita cloud, trees, boat, gold, river, jungle, dan seterusnya. Struggle of over, thank you, Ibu Eva. Ya, dan ada ide-ide lain. Oke, nah, now I'm going to talk kenapa cerita itu penting gitu, ya. Sabar dulu, nanti sebelum bereksplorasi lebih dalam dengan Vinita untuk kegiatan-kegiatan di kelas. Lalu story dulu, the power of story. Jadi developing imagination. Tadi saya mulai dengan imajinasi dari awal, dari gambar 2 pohon, ya, dan 1 boat yang creepy tadi. Jadi di-build dulu imajinasinya dengan gambarnya, then I read the story. Apakah saya membaca ceritanya? Tentu tidak. Ya, jadi tone yang dipakai juga tidak tone seperti membaca. Kalau saya tone-nya nanti seperti membaca, bubuk semua. Ya. Jadi sebetulnya stories have the incredible ability to transport children to the new world. Sengaja saya ambil ceritanya tidak di Kalimantan, tidak di Papua, tidak, tapi saya bawa yang jauh to the new world. Untuk apa? Supaya terjadi creativity nantinya, ada bayangan, ada imajinasi, ya. Jadi sebetulnya cerita-cerita ini sedikit hilang dari sekolah kita, ya, karena banyak tugas dan seterusnya. But storytelling, we can tap the inner sense of wonder. Curiosity itu datangnya dari cerita, ya. Jadi itu harus dibuatkan cerita yang imajinatif dengan suara, dengan gambar, diajak diskusi dan seterusnya. Kalau cerita anak-anak tidak pernah diceritain, curiosity nanti dibangun di SMP dan SMA agak telat, gitu ya. Jadi tugas Bapak Ibu yang mengajar SD sebetulnya maha berat, banyak tugas yang lain-lain, tapi developing stories itu sangat membantu untuk punya imajinasi dan thinking out of the box dan seterusnya. Ya, another way itu the gateway to possibilities. Jadi kadang-kadang anak-anak di SMP kan kita ngeluh, nggak ada ide nih anak-anaknya gimana, because there is not enough stories. Ya, karena imagination can create mental image, ideas, konsep dan seterusnya. Ya, jadi cerita maha penting. Apakah yang lain tidak penting? Yang lain penting, tapi cerita menjadi konsep. Ya. Karena beyond what they see, beyond what they feel, dan segala macam bisa tercipta kalau melalui cerita. Ya, nanti ada problem solving, the critical skills, thing of wonder, dan segala macam itu dari cerita. Ya, dari cerita-cerita, kenapa kita bawa lagi cerita untuk teaching young learners? Karena selain mengajarkan bahasa, mengajarkan imajinasi, mengajarkan basic thinking sebetulnya. Nah, selain itu ada emotional connection. Ya, kalau ada karakter-karakter yang kuat, anak-anak bisa build dari situ. Apakah ceritanya harus selesai? Tidak. Ya, lalu empati juga muncul dari situ. Ya, jadi living with characters, emotional connection, punya empati, punya rasa tidak gampang marah dan seterusnya, itu terbangun dari cerita, bukan karena diberitahu, bukan karena diceramain. Ya, beyond the story, creativity, outside of the box, kata orang-orang modern sekarang. Ya, itu lahir dari cerita juga. Think beyond the confines of the narrative. Ya, jadi cerita maha penting. Sayangnya anak-anak kita di rumah mungkin kurang
dibawa atau diceritain sama orang tuanya. Di sekolah mungkin porsi untuk cerita agak berkurang saat ini karena banyak, kalau saya dengar banyak hal yang harus diselesaikan dan seterusnya dan seterusnya. Ya. Jadi imajinasi, alternative ending, new adventures, lalu mereka bisa membuat cerita sendiri dan seterusnya, itu menjadi modal utama untuk creative thinking, thinking out of the box, 21st century skills dan seterusnya dengan istilah-istilah yang saat ini, ya. Dan itu maha penting di tingkat SD. Kenapa saya dan Vinita selalu care banget untuk membawakan ini di level dasar, ya. Encouraging problem solving, ya nanti bisa dibawa ke cerita after the stories. Apa yang terjadi tadi, ngapain tadi si Pocahontas ngomong sama bapaknya apa, jadi perangnya nggak jadi dan seterusnya, ya. So that's the basics. Lalu nanti Vinita akan membawakannya dipretelin atau di elaborate in teaching with stories. Gitu. Saya lempar ke Vin, silakan, Vin. Do you want me to continue or No, okay. you're going to use your Yeah, screen? I'm going to use my screen. Sorry, somebody just popped up in my office and I Oh, cannot. okay. No need to worry. Okay, so can you see my screen now? Yeah. Alright then. So, teman-teman, tadi Pak Jati sudah memberikan sedikit ilustrasi tentang bagaimana kita menggunakan cerita. Tadi diawali dengan ditanya-tanya dulu pakai gambar ya Pak Jati. Kemudian diceritakan. Setelah itu ada ide-ide aktivitas lah, ada ide-ide aktivitas tambahan yang bisa dilakukan ketika kita menggunakan story. So, I'm going to go deeper on teaching with story. Tadi baru pemanasan bagaimana story itu bisa membuat atau menggelitik imajinasi anak-anak yang mungkin impact-nya tidak cuma today at the point of when they are listening to the story, but it has a long-term effect too. Waktu saya sempat ngobrol sama Pak Jati bahwa mungkin saat ini banyak anak muda yang imajinasinya nggak apa ya, tidak bisa berkembang dengan bebas dan lain-lain, kurang diceritain gitu kata Opa. So this is teaching with story. Kalau tadi kita kembali melihat aktivitas yang dilakukan oleh Pak Jati, itu mungkin teman-teman bisa lihat bahwa Pak Jati mengajak teman-teman untuk walk through the story illustration. Dilihat dulu. Kalau misalnya ada bukunya, karena tadi Pak Jati ceritanya nggak pakai buku ya. Kalau memang ada bukunya, you can also show the cover of the book and let the students walk through the illustration of the cover. Saya kebetulan lagi nggak di rumah, jadi I don't have any storybook at the office. Or you can also connect with the visual aspect. Tadi Pak Jati merepelin unpacking the story. Ada bagian yang ada boat-nya, ada tree-nya, ada willow tree ya tadi yang kelihatan seperti horor itu. Terus ada mas-mas gantengnya di situ. Tadi kan ada yang bilang gagah atau ganteng. Ada Pocahontas ya di situ. So Pak Jati try to unpack the visual aspect of the story and bring it to the front part of the activity. Jadi sebelum masuk ke cerita, kenapa sih harus melakukan itu? Supaya siswanya nanti merasa nyaman. When they listen to the story, they feel comfortable understanding the content of the story. Mungkin tadi kalau in a real situation, in a real teaching activity, Pak Jati will explore more and talk more about the illustration. Wait, I think I need to mute somebody here. Okay. We'll talk more about the illustration of the story so that it gives you a kind of comfortable effect ya when you are listening to the story. Sepertinya tadi pas Pak Jati cerita itu nggak banyak yang familiar dengan Pocahontas. Makanya at the end
tidak banyak juga yang merespon. Another thing, we can also explore the vocabulary or even do a kind of vocabulary games. Nah, kita akan coba explore ini satu-satu. Nah, misalnya, saya coba lagi ya. Let's do it one more time. Now I have another picture. This time I'm not using Gencraft. I'm using just Canva. And I'm going to invite you to think about what the story will be about. Ada apa aja? What can you see in this picture? Ada two side of the setting, right? We have princess, we have king, kingdom, ogre. Somebody say dino. I think it's not the dinosaurs actually. Can you take a look at it again? Royal family and the ogre. Whoa! If you know ogre, then you are good at princess story, yeah. Giants looks like a hawk. Yes, a green hawk. Royal family, Raja and his family, princess, dragon. That's a good guess, Olivia. Happy family, by looking at the face, it looks like a happy family. Yes. Goblin. Oh, okay. You are a kind of Harry Potter kind of person. So you mentioned goblin, princess, dragon, castle, royal, giant, jail. It's like a jail. Some people say the tower, a dark tower. So if you look at this, kalau dilihat ini, which part is a safe place? Tempat yang aman yang mana nih? Dan tempat yang kelihatannya berbahaya yang mana? Which one is a safe place and which one looks like a dangerous place? The castle on the right is a safe place and the kingdom is the safe place. What about the dangerous place? Which one do you think is the dangerous place? Yeah, the jail, the tower. How do you know that the tower looks dangerous? Kenapa menganggap the tower looks dangerous? The color, yes, the dark color makes it look dangerous. And also the creature standing in front of the tower, right? It's somebody said it's an ogre. Maybe it's a goblin. The goblin standing in front of the jail, yeah. It complete the setting that it's not a safe place for us. So if you can choose, where do you want to stay? Are you a kind of person who wants to take the risk? I want to go to the tower and get to know the ogre. Or will you go to the castle, become part of the royal family? Castle? Go with the dragon. Okay, somebody mentioned the dragon. What do you think will happen to the dragon? Why is it there? Kenapa ada dragon di situ? Ada yang mau tebak? The dangerous place is sometimes the safest place. Oh, let's see the plot twist. You're gonna make the plot twist. Trying to save the princess, maybe. Dragon will send the message. It's like a merpati. Good guess. Probably the dragon will save the princess. The dragon rescue the princess and so on. Okay, seems like you know the story already. All right. So maybe before I start, while you are still on top of the moon, while you are still really motivated, I might invite you to join in a quiz. I'm not going to ask you to join the quiz. I'm just going to demonstrate the kind of quiz that we can make. This is something that I created in Quizalize, and I can pick one of the games. I'm not going to invite you to join. I'm just going to show you a kind of game that we can do. You might want to help me with this. It's just an anagram that you can help me with. Very quick. Okay, K-I-N-G. Wait, I need to lower down there.
What makes it different if you're using Quizalize, you are going to combine the word games or whatever quiz, whatever questions that you are making with another games that you have on the left side. So I don't know how good is my basketball playing. Oh no, it's too far. Let's do it again. Yeah. Okay. So it's a combination of the anagram, and if you lose your point, if you don't have any power, you cannot play the ball, and you have to answer this. Q-U-E-E-N. Win. If I answer it correctly, then I can play the basketball again. If you want to know more about this, we'll be in a tutorial session later, not today. This is just a demo. If you're good in exploring, kalau yang jagoan eksplorasi, cari Quizalize, then you can try it your own. Okay, so that's one. Salah satu yang bisa kita gunakan. One of the thing that you can do before students start to listen to the story, enrich them with the vocabulary. Okay, bisa seperti itu. Another thing, you can also play. You can also give the picture like this, asking some questions, asking them to predict the story, and so on and so forth. All right then. Now, while reading, sambil mendengarkan cerita, apa yang bisa kita lakukan? Kita bisa pakai digital non-digital way of telling stories. Yang tadi Pak Jati, itu sebetulnya non-digital way ya. Kalau bayangkan kalau di kelas ada circle time, ada opa-opa yang cerita duduk gitu sambil bercerita, terus anaknya ada di keliling. It's gonna be so interesting. Tadi karena di Zoom jadi suasananya kurang asik. Yang digital, kalau gurunya ngerasa, saya nggak akan cerita, saya mau membiarkan mereka nonton ceritanya, boleh. Sambil nonton cerita, we can ask them to predict the story, we can ask them to have a total physical response, and we can ask them to make a role playing, being the character, mimicking the voice, dan lain-lain. Kita akan coba, saya kali ini nggak akan bercerita, tapi saya akan mengajak teman-teman untuk menonton saja cerita digitalnya. This is the story of the princess and the dragon. But what I want you to do, if you hear the word princess, I want you to give an emoticon. I want you to give an emoji apa ya? A smile emoji or a reaction on your video. Boleh juga. Give a reaction on your video, a smile reaction if you hear the word princess. Okay? But if you hear the word dragon, you can find a thumbs up reaction or icon. Saya kasih 2 aja ya. You can give as many as you can. All right then, let's listen to the story. I will check the sound first and listen. Once upon a time, there was a king and queen who lived in a golden castle with their beautiful daughter. One night, an ugly ogre captured the beautiful princess and locked her up in his tall, dark tower. Did I hear princess? Yeah, we can see some smile icon. This is that you can do in a Zoom meeting, but in a real situation, you can do many things. If you hear the word princess, then you can give a crown on your head, for example. If you hear the word ogre, then you can do roar. If you hear the word dragon, then you can fly. So we can give them a kind of TPR, total physical response. Let's listen to the story again. Help me! The king and queen were very sad. They promised to give a bag of gold to the knight that rescued the princess. Please save our princess. Did we hear the word princess?
Yes, we hear the word princess. So you can put the crown on your head, or you can give a smile. You can give a reaction. Great. Princess. We'll save the princess. All the knights in the land wanted to rescue the princess. They rode to the tower as fast as they could. Do you think that the knight will be able to save the princess? Yes or no? No. Olivia mentioned no. Kurnia mentioned no. Bian mentioned no. All right. Why? Why do you think that the knight cannot save the princess? There are many of them. Kenapa ya? Knight-nya nggak bisa menang? Because the ogre is too strong? They don't have magical power. Good guess. Oke, kita lanjutkan. Dragon save the princess. The ugly ogre roared with anger when he saw the knights. His roar was so scary that they rode away as fast as they could. One day, a friendly dragon was flying over the ogre's tower when he heard the princess cry. Good, Kurnia, you're so good. When you hear the word dragon, then you give thumbs up. Okay. You hear the word dragon and you give thumbs up. Good job. Cry for help. Help me! The dragon flew down to the tower, took a big fiery breath, and blew the ogre far away over the mountains and into the ocean. Come with me, princess. Don't be scared. Thank you for saving me. My pleasure, princess. The dragon rescued the princess from the tower and gently put her on his strong back. They flew high in the sky. They flew over the tower and the castle, over the mountains and caves, and out towards the deep blue ocean. Whee! I can fly. The dragon and the princess flew to the castle. The king and queen were so happy to see the princess, they gave the dragon the bag of gold. They all lived happily ever after. Thank you for saving our princess. My pleasure. Okay, thank you for participating in my story by giving smile and thumbs up while you're listening to the story. Jadi, kalau tadi dilihat ketika kita mendengarkan cerita, kalau dengan anak-anak, it doesn't mean that they really need to understand the story. Nggak harus mereka ngerti banget cerita The Dragon and the Princess. Kalau mereka bisa dengar ketika ada kata princess lalu dia smile atau dia begini atau apalah gesturnya gitu ya. Kalau mendengar kata dragon lalu mereka thumbs up or whatever gesture that you give, fly atau apa, itu sudah ada proses storytelling di situ. So storytelling sebetulnya kalau ceritanya sendiri tidak berdasarkan level ya. Jadi walaupun bahasanya sulit, kita bisa level down dengan tidak memberikan ambisi bahwa siswanya bisa ngerti the whole story. They can just give response, kind of total physical response to the story. Itu saja sudah they're engaged in a story. Jadi mereka terlibat dalam ceritanya. Not necessarily answering comprehension questions. Jadi tadi kalau kita lihat the way I tell the story, saya pakai digital. Mau pakai non digital bisa di print, di show gitu ya, di kelas itu possible. Predict the story bisa di stop di beberapa tempat lalu ditebak. Apakah knight-nya akan menang? Siapa yang akan menang? Siapa yang akan menyelamatkan princess dan lain-lain. We can predict the story. Haruskah mereka nonton sampai akhir? Bisa juga enggak. Selesai di misalnya ketika dragonnya save the princess, then they can predict the story. Ini tergantung nanti dengan siapa siswa kita, apakah mereka bisa diajak berkomunikasi dalam bahasa Inggris atau nanti responnya baru total physical response, baru fisik saja dan lain-lain.
Another thing, ada character dan voice. Tadi kan ada misalnya princess-nya bilang, help me, atau don't worry princess, I will save you. Apalah tadi kata si dragon. Bisa role playing juga. Pas giliran princess-nya bilang gitu, kita stop. Invite students to say, help me. Nanti invite students to say, don't worry princess, dan lain-lain. Atau thank you dragon. Jadi mereka menjadi part of the story. Ini while reading. Boleh interrupt sebentar, Vin? Yes, Pak. Go Ya, ahead. menambahkan saja, jangan sampai dipaksakan untuk repeat after me, jangan sampai dipaksakan untuk memahami ceritanya, ditanya-tanya comprehension question, gitu ya. You have to keep the joy of the story. Itu penting banget untuk anak-anak, ya. Jadi dia bisa ikut main, dia nggak ngerti sama sekali, ngerti 2 kata, that's okay. Karena joy itu keluar dari your story, your gesture, being together with other friend, itu sudah belajar banyak banget. Itu ya, jadi tidak harus terukur gitu. Kalau sudah nanti ngikutin yang formal-formal, perlu dipikirkan. Back to you, Vin. Thank you, Pak, for adding. So the idea of storytelling in the classroom, terutama kita lagi bahas early learners ya, young learners. It's not about understanding the story, but enjoy being in a storytelling situation. Ketika gurunya bercerita, merekanya engage dan lain-lain. Itu tujuannya gitu. Okay, finally got my answer to what worrisome issue. Thank you. Worry-nya apa, Bu? Nanti boleh di-share ya. Oke, kita lanjutkan sedikit. Nanti mungkin saya akan stop di tengah-tengah dulu untuk mendengarkan cerita-cerita dari Bapak Ibu. Nah, kalau sudah tadi kan sudah ada before reading, kita walk through the whole story dengan visualisasi, dengan vocabulary-nya kita kasih sedikit supaya mereka ngerasa nyaman ketika mendengarkan cerita. While reading or while listening to the story, kita bisa potong-potong di tengah-tengah. Ada dua ini sih, ada dua apa ya? 2 mazhab gitu ya. Ada yang maunya ceritanya diselesaikan dulu sampai akhir, make them enjoy the story, baru nanti dikasih activity. Tapi saya suka juga memotong-motong gitu ya, memotong-motong cerita, membuat mereka berada menjadi part of the story, ditanya-tanya, berikan total physical response dan lain-lain. Nah, ini after reading. Pesannya make it enjoyable and fun. Jangan sampai setelah mendengarkan cerita dikasih kertas multiple choice lalu mengerjakan. Goodbye the fun of the story. Jadi nantinya ada apa ya, mindset bahwa kalau habis dengerin cerita pasti suruh jawab pertanyaan nih gitu. Males jadi udah ada presiden yang nggak enak. So, quick comprehension question bisa, kalau tadi yang Quizlize yang ini Bapak Ibu bisa pakai juga, ada gamification ya gitu ya, sehingga nggak kerasa lagi ditanya-tanya comprehension-nya. Reflection, personal opinion boleh, biasa kan misalnya from different angle. If you're the dragon, how would you feel? If you're the ogre, how would you feel? Kamu mau jadi siapa kalau di peran itu? Siapa yang mau jadi ogre? Siapa yang mau jadi king, knight, dragon dan lain-lain, gitu ya. Ada juga bisa making a poster, drawing, illustrate the story. Yang ketiga ini, itu bukan comprehension, cuman ya tadi, merasa berada dalam lingkungan cerita tadi. Oh, kita lagi ngomongin dragon and the princess, saya mau gambar dragon, saya mau mewarnai princess, dan lain-lain. Itu boleh. Untuk level yang lebih tinggi sudah boleh nulis gitu ya. Misalnya 1 kalimat, 2 kalimat tentang cerita itu boleh. Role play, acting out, drama juga boleh. Lebih sulit pastinya gitu ya, bagian yang role play dan lain-lain. Tapi mungkin 1, 2, 3 bisa kita lakukan. Let's see. Nah, ini tadi comprehension questions bisa kayak gini. Ini tadi contoh yang pakai Quizlize itu ya, anagram atau apa. Make it still enjoyable. Nah, yang ini misalnya tadi princess, ini ada princess and the dragon, lalu mereka mewarnai, itu bisa juga kita bisa cari. Ini nanti saya akan tunjukkan ada aplikasi AI yang bisa membuatkan
drawing paper seperti ini gitu ya, coloring page, kok drawing paper, coloring page seperti ini. Jadi kita kasih prompt-nya, I want a princess and a dragon. Nah muncullah ini prompt saya waktu itu, princess and a dragon, muncul seperti ini, seperti Gencraft tadi. Oke, saya mau stop dulu di sini. Saya mau mendengar, mungkin ada teman-teman, Bapak Ibu yang pengen share selama ini sudah pernahkah menggunakan cerita atau melakukan kegiatan berbasis storytelling, pengen share. Mungkin tadi ada Ibu Olivia, Ibu Muzdalifah Mahmud yang bilang bahwa punya worry. Bu, worry-nya apa Bu? Can you share with us? Atau yang lain boleh? Silakan. Boleh cerita sedikit? Boleh, silakan Ibu. Tapi maaf, Siapa dari saya mana dulu? Off cam dulu ya. It's okay, as long as I can hear your voice. Yeah, thank you. Saya Musdalifah, you can call me Uda. My worrisome issue, saya hampir selalu memiliki masalah setiap menggunakan stories as the base of my teaching for the kids especially. Karena itu susah sekali membuat fun karena dia bahasa Inggris kan. Tadi kan sudah dapat jawabannya bahwa don't ask them, don't push them to answer comprehensive questions and such things. Jadi menarik sekali caranya menyampaikan tadi, meskipun hanya menguasai vocabulary dasar, kemudian mengajarkan skill listening dasar seperti when they hear the word princess and ogre and apa begitu ya, dragon atau begitu. Jadi itu mungkin bisa dipakai untuk bisa mulai dari paling dasar pada anak-anak yang tidak memiliki dasar sama sekali tentang bahasa Inggris, but they can manage to understand it from the storytelling with using pictures and such. Ya, jadi menarik sekali. Yang masalah terbesar saya itu adalah kalau kita mengajar ke anak-anak yang memang tidak pernah terakses sebenarnya terhadap bahasa Inggris. Bahasa Inggris, ya itu bahasa Inggris ya. Kayak Rana itu. Kalau sekolah-sekolah yang saya nggak tahu ya. Oh, bukan ini. Kalau sekolah-sekolah yang sudah anak berapa dia? mungkin nggak masalah. Maaf, saya ke-mute-kan Bu Musdalifah sebentar. Saya unmute dulu. Oke, Bu. Can you unmute yourself? Yes. Thank you. Ya kalau misalkan sekolah-sekolah yang ada di pedalaman begitu ya, karena kami kan di Gorontalo itu seringkali ada pengabdian gitu ke desa-desa gitu, bukan ke desa-desa, maksudnya ke tempat-tempat terpencil. Siswanya itu hampir nyaris tidak pernah terpapar ke bahasa Inggris, tapi saya ingin mengajarkan bahasa Inggris yang gampang dimengerti begitu. Jadi hari ini sedikit mendapat pencerahan dari bagian terakhir yang disebut sama Ibu Vin sama Pak Jati tadi, itu diperkuat oleh kalimatnya Pak Jati bahwa don't push them to answer comprehensive questions, or if you want to do that, bawalah ke comprehensive question yang paling dasar gitu, misalkan. Yes, exactly. Ya, seperti itu. Misalkan, which character do you identify yourself and why, begitu, something like that. If you want to be one of the character of the stories, which one do you want to go with, begitu, and why, begitu. Ya, mungkin bisa dibagi. Sebelum menutup panjang sekali ini, mungkin bisa bantu juga selain princess, kira-kira ada teman-teman yang lain bisa. Habis ini kita akan eksplorasi beberapa cerita. Iya, gitu ya Bu ya. Right after this. Karena saya takutnya itu anak-anak yang sudah sangat-sangat terpapar kepada soal-soal yang hal-hal yang internet based sekarang, yang Twitter, TikTok, TikTok dan lain sebagainya, itu mungkin cerita-cerita princess itu sudah tidak terlalu bagaimana relate ke kehidupan sehari-hari. Tapi saya ingin tertarik sekali dengan isu yang Pak Jati bawa tadi, bahwa anak-anak sekarang itu agak kurang imajinasinya gitu ya. Bagaimana menghidupi imajinasi lewat storytelling ini gitu. Terima kasih, sangat berguna sekali. Itu aja mungkin. Thank you so much Ibu Musdalifah. Thank you Ibu. Pak Jati, you wanna share something? Imagination perlu. Jadi untuk vocabulary 1, 2, 3 saja, they can say itu. Yang penting mereka jatuh cinta pada bahasa Inggris, itu saja. Jangan terus malah menjadi kita maunya mengajarkan yang baik dan benar, tapi malah menakutkan. Ada Ibu Delara Siti. Delara, silakan. Silakan Ibu. Ya, thank you, Ma'am. Thank you, Pak Jati. Mau izin bertanya, Ma'am. Saya kan kalau
waktu dulu di bimbel pernah mengajar young learner, itu anak usia dini. Kalau saya menggunakan non-digital way, seperti nanti saya bawa ada printed picture-nya, ada medianya yang bisa mereka lihat, mereka pegang. Tapi kendalanya itu, Mem, kalau bercerita in English, storytelling English, di bahasanya, Mem. Nah, yang mau saya tanyakan, ketika kita storytelling in English to non-English students, itu better kita di mix atau kita full Inggris gitu, Mem? Karena kadang kan mereka pasti belum paham gitu, Mem. Atau Oke. kita mix aja. Sekalian ada yang bertanya juga sama pertanyaannya ya, Ibu Ega. Haruskah menjadi dua bahasa? Itu ada there are two different opinion. Ada yang menjadi dua bahasa, ada yang enggak. Kalau saya, instruksi boleh pakai bahasa Indonesia. Dengarkan yuk, atau misalnya pertanyaan tadi, kamu mau jadi karakter yang mana? Princess, or ogre, or the dragon, or the castle? Tapi the story itself as the target language should still be in English. Jangan diterjemahkan. Kenapa? Karena secara mental, kalau terbiasa diterjemahkan, si anak akan nunggu terjemahan. They are not going to put effort to understand or to memorize or try to understand the language. Later, my teacher will translate it into bahasa Indonesia. So I'm not going to listen to the English version. I'm waiting for the bahasa Indonesia version. It's gonna be easier. Begitu. So if you want them to put effort, then stay in English. Tapi kalau misalnya tadi the whole story of the princess and the dragon is not easy. Susah itu. Fokusnya kita, targetnya atau tujuan pembelajarannya bukan siswa memahami cerita, tapi students can identify dragon, princess, and king. That's it. 3 aja. Kalau mereka bisa dengar kata princess, terus mereka bisa nunjuk princess itu yang mana. Mereka dengar kata dragon, lalu mereka bisa tunjuk dragon itu yang mana, atau mimicking like a dragon. Mereka dengar kata king, and then they know which one is the king. That's enough. Sudah cukup. Dan pembelajaran hari itu terjadi. Tapi they enjoy. They remember the word princess and king and the dragon. That's from me, Pak Jati. Ya, yang penting Ibu Siti, yang penting adalah you look at the students. Nyamannya seperti apa? Kalau nanti mau menggunakan mix bahasa Indonesia dan bahasa Inggris, tapi balik lagi saya setuju jangan diterjemahkan. Which words are you going to use in English? Which going to use in bahasa? Ya, dilihat kenyamanannya. Kalau ceritanya panjang lalu semuanya dalam bahasa Inggris, mungkin anak-anaknya nggak nyaman. Ya, terus kita harus memikirkan metode yang lain. Ya, TPR penting. Ilustrasi saja. Saya eksperimen menggunakan anak saya dari dia 0 year. Saya berbicara bahasa Inggris sampai dia ya kadang-kadang sampai sekarang sih. Dan saya tidak pernah menerjemahkan. Karena kalau diterjemahkan malah tambah bingung. Ya, jadi natural aja. Highlight. Kalau tadi memperhatikan waktu saya mengenalkan cerita saya yang tidak bagus tadi, itu saya stressing on name of people. Saya sebut berulang-ulang Pocahontas, saya sebut berulang-ulang Nakuma, Willow Street saya sebut berulang-ulang, Boat saya sebut berulang-ulang, ada tujuannya. Tujuannya itu yang mau diajarkan gitu ya. Tanpa saya nggak harus menerangkan, Boat itu perahu loh, gitu. Kalau gitu malah apa ya? Ya Nggak tidak jadi enjoy. belajarnya. Itu ya, back to you, Vin. Ya, jadi kalau ingat tadi cerita yang Pak Jati, mungkin nggak semua dari teman-teman bisa ngerti the whole story misalnya gitu ya, karena nggak ada ilustrasinya atau apa. It's okay. The objective of the activity is not understanding the whole story, tapi cuma bisa nyebutin Willow Tree, Pocahontas dan lain-lain gitu. Oke, kita lanjutkan ya. Nah, tadi requestnya Ibu Muzdalifah ini adalah saya pengen cerita-cerita yang lain dong selain the princess tadi. Sebentar, saya akan tunjukkan dulu. Kali ini saya akan mengajak teman-teman untuk bekerja sedikit. Namanya juga workshop. So I have prepared some stories. Ada Goldilocks and the Three Bears. Some of them are classic. Kayak Goldilocks itu tidak hanya dari British Council gitu ya. It's a classic story.
Ada superhero high, ini saya pilih cerita dengan kemungkinan intersiswa yang berbeda-beda. Ya, ada Goldilocks, ada superhero, ada dinosaurs, ada Idul Fitri, ada Little Red Riding Hood, dan how many do I have here? Ada Chinese New Year. So in terms of culture, religion, genre of the story, ini cukup macam-macam. Yang saya minta teman-teman, Bapak Ibu coba, yaitu pertama, choose 1 or 2 stories from the list. Pilih dari 6 ini, pilih 1 atau 2 aja. Click the link dan watch the story. Kayak tadi, sekarang nonton sendiri. And then give your comments. Komennya bisa, do you think your students will love the story? Karena tidak semua cerita cocok buat masing-masing konteks gitu ya. Why or not? Why not? And then will it be challenging for you for your students to understand the story? Sama discussion-nya seperti yang tadi. Kira-kira dengan cerita ini siswanya bakalan kesulitan nggak memahaminya. Nah, selanjutnya teaching ideas. What kind of activity will you do before reading, while reading, and after reading? Jadi yang perlu dilakukan 3 dan 4 ya, yang nanti ditulis di bawah masing-masing cerita ini. Tinggal add comment dan write, misalnya, I think my students will love the story because lalala. I think my students will find it a bit difficult because lalala. I have a teaching idea, lalala. Saya sekarang baru tidak bisa ikut sesi workshop, I'm on a train, tapi mungkin bisa tidak dari Padlet, tapi dari ini juga bisa. Bentar, saya kasih linknya dulu ya. Ke chat juga boleh kalau tidak memungkinkan. Let's try. Kita lihat berapa yang bisa hands-on dengan Padlet ini. Jadi tasknya ada di sini ya. 1, 2, 3, 4. Linknya barusan saya berikan via chat. Is it the right one? Yes. Silakan dicoba, kita kasih waktu ya 5-10 menit. If you find problem, you can ask me anytime. Instruksinya ada di bagian your task, minta diklik. Kasihan sinyalnya keluar-keluar. I'm so sorry, Miss. I cannot open the link because maybe my quota is not enough. Bisa I'm so pakai itu ya. sorry. Kalau gitu mari kita coba aja ya. Karena banyak yang sepertinya bermasalah. Yang mau berjalan boleh berjalan, yang mau berjalan dengan saya boleh. Kita ada yang barengan satu di sini. Wait, am I sharing my screen or not? Oh no. Wait a minute. Belum share. Oke. Nah,
Bapak Ibu yang nggak bisa login ke Padlet, mau pilih story yang mana nih? I think Kita- superhero high. Oke, superhero high. Kita coba ya. Mana itu si superhero? Oh ya, internetnya memang jelek di saya juga. Connection-nya. Sinyalnya memang keluar-keluar. You are not the only one, Ibu Susi. Ya. Ikut yang lain aja. Dan English Kid. Kita coba ya. Mungkin karena di link ke situ ya Pak, jadi nggak bagus. Mungkin karena di link di Padlet, Padlet ya. maybe. Nah, mana tadi si superhero? Berarti enggak. Oh, ini dia superhero high. Kita tonton dulu superhero high. 2 menit saja. This is my cousin's new school. It's called Superhero High. This morning she'll show us around. First, I'll put my uniform on. This is our headmaster, Mr. Kent's office. Hello. Have you seen my pen? He's very strong. Let's go to my first class. This is the How to Get Dressed and Undressed in a Telephone Box class. Try again, Peter. Wow. And I thought maths was difficult. Quick, the next class is starting. Which class is it? It's the How to See Through Walls class. Okay, Rania. How many pens is Brad holding? 7? No. I can't see any pens. Try these special glasses. 3? Well done. That's correct. This is my favorite class. We learn how to fly in here. It's lunchtime. Let's eat. You really have a great school. Everything is super. Not everything is great. Wait until you taste the food. I think you need a super chef too. Okay, so that's the story. Sambil lihat, oh ternyata sudah banyak yang main-main di sini. Oke. Ada yang mau lihat Idul Fitri? Yang tadi sudah mendengar ceritanya, yang apa barusan itu, superhero, yang perlu dilakukan adalah give comment. Bapak Ibu give comment-nya bisa under the story ya, jangan di bawah ini dan ini. Give comment about the story, misalnya, do you think the students will love the story, why or why not, and what will be the challenge. Misalnya yang tadi ya superhero tadi, kira-kira siswanya bakalan suka nggak cerita itu? Boleh di chat kalau nggak bisa masuk ke Padlet, terus challenge-nya kira-kira apa? Sambil menunggu yang lain, ada yang request mau lihat Idul Fitri. Mana tadi Idul Fitri? Here.
Wah, ini malah lancar. Tadi superhero yang nggak lancar. Eid al-Fitr is a very important Islamic celebration. It's my favorite time of year. It happens at the end of Ramadan. People dress in their best clothes and put lights and decorations on their homes. Many streets have fairs with music, dancing, fireworks and kids' games. Children don't get presents, but we do get money. I spend my money on sweets at the fair. Very short. Ini beda gayanya dengan yang princess tadi, karena nggak ada repetition. Tidak ada kalimat atau kata yang diulang-ulang. Ini perlu pemikiran bagaimana kita bisa menggunakannya di kelas dengan, misalnya tadi kata Bu Muzdalifah, level bahasa Inggris yang sangat rendah. How are you going to make them interact with the story? Kira-kira gimana? Boleh dituliskan di chat atau di Padlet. Meanwhile, kita ngintip-intip. Pak Jati sudah ngintip-intip? Sudah? Ya, ini ada yang Goldilocks misalnya. Ada yang bilang tidak akan challenging, ada yang bilang challenging. Jadi memang kita nggak bisa, saya dari sini, Pak Jati dari sana nggak bisa ngeset. Ini cocok buat Bapak Ibu. You decide yourself whether it is gonna be suitable for your students or not. Kalau nggak suitable, kira-kira challenge-nya di mana and what you can do. Misalnya dia ada yang bilang bahwa kalau daerah terpencil agak kurang bisa relate dengan pengetahuan dasar siswa. But I think it's doable. Yang Goldilocks ini sebetulnya fokusnya cuman it's too big, it's too small, it's just right, gitu kan? It's too titik-titik dan it's just right. Mereka bisa mengulang-ulang itu. Lihat kursi ini, it's too big, it's too small, it's just right. Lihat apa kasurnya ya, it's too hard, it's too soft, it's just right. Dan mereka nanti bisa menentukan, misalnya lihat itu apa sepatu, how's your pakai sepatu temennya, it's too big, it's too small, it's just right. Jadi bisa dihubungkan dengan kehidupan mereka sehari-hari. So you can help them relate what happened in the story into their life. Bisa pilih sepatunya, pilih bajunya, pilih tasnya, dan lain-lain. Pre-reading, providing interactive question. Okay, visiting neighbor house, for example, asking what they do, and so on. Some word may be new, yes. Makanya fokus di bagian yang mana. I think students will love it because the cute character. Okay. Jadi ya saya mikirnya itu bisa dianalogikan dengan barang-barang yang dimiliki si anak dan temannya. Kayak anak yang mungkin ada yang agak gemuk, ada yang kurus gitu. Kalau kamu pakai bajunya si A gimana? Oh, it's too big. Atau yang ini oh badannya sama, oh it's just right. Itu tuh udah cukup. Iya, kalau tidak sampai di situ enggak apa-apa. It's too big, it's too small, it's just right. Dijadikan rhyme. Gesture. Menyanyi it's too small, it's small, it's apa tadi, it's too small, it's just right. Jadi dibikin rhyme, mereka nggak ngerti artinya nggak apa-apa, mereka nggak ngerti konsepnya nggak apa-apa. It's joy, once in the lifetime nantinya dia akan mengerti kok. Ya, jadi jangan diharapkan terus dia mengerti semuanya pada saat ini gitu. Ya, balik lagi the joy perlu. Gesture-nya bagus kalau Goldilocks itu. Ya, jadi bisa dijadikan rhyme yang enak buat anak-anak. Sambil tepuk tangan bisa loh. Kasih gambar-gambar sesuatu yang besar, yang kecil, yang cukup, yang just right. Jadi mereka nanti bisa, ini nasinya segini, it's too many, it's just right. Oke, yang superhero banyak yang sudah punya ide, yang dinosaurs juga. Yes, there will be story quite imaginative ya. Ya ini cerita yang saya pilih ini cukup beragam. Jadi pasti teman-teman bisa menemukan
different angle from this different story. Co-angel. Chinese New Year stories related to my students' life, however, the higher grade, not challenging as they already know things. Pre-reading sudah pada punya ide, lalala. Yang ini Idul Fitri, 3 times with my students more understand and make games, ya. A good idea to repeat the story. Tapi mungkin ketika repeat itu ada aktivitas yang berbeda yang bisa dilakukan, gitu ya. Dengerin pertama diam, dengerin kedua mungkin merespon terhadap apa atau mengulang apa dan lain-lain. Jadi sehingga ada variasi ketika mereka repeating the story. Oke, thank you. Nanti ini kan slide-nya akan kami share, jadi nanti link-linknya juga bisa diakses. Story-nya bisa diakses juga. Sebetulnya kalau mau mencari ceritanya tinggal pergi ke Learn English Kids British Council lah ya. Cari keywordnya ini aja, Learn English Kids British Council, masuk ke websitenya Learn English Kids. Di bawah Listen and Watch ada short stories gitu. There are more story than what I put here. Saya cuma pilihkan 6. Sebetulnya ada sekian banyak cerita dengan berbagai jenis, gaya, dan lain-lain. Ini kalau tadi di you go deeper, selain ada cerita, ada bagian preparation. Nah, ini yang iya sih ada preparation, tapi kalau sekolahnya nggak digital, siswanya nggak ada internet, nggak ada apa-apa, gimana kita unpack-nya gitu. Ini yang akan kita bahas sekarang. Jadi kalau ini kan mendengarkan, terus dia matching gitu, misalnya wall, ini ke sini, seperti itu. Terus ada ceritanya, biasanya ada juga, nah ini versi printednya. You can print the story, teksnya ada. You can print the activity seperti ini, kemudian print the answer gitu. Jadi ini tidak cuma digital, non digital pun bisa. Oke. Kalau ada yang mau bertanya atau kebingungan, silahkan di chat ya, karena saya mau melanjutkan. Bisa non-digital, yes. Itu yang kita juga pikirkan. Karena tidak semua punya fasilitas device. Asalkan gurunya punya internet, punya printer, dan lain-lain, masih bisa non-digital. Nah, ini tadi ketika teman-teman bermain-main di sini, sebetulnya teman-teman lagi melihat choosing the right story. Knowing your context. Ketika memilih cerita, you should know who your students are. Oh, nggak cuma who your students are, siswanya umur sekian gitu, tapi you also know what their interests are. Oh, siswa saya kayaknya kalau dikasih Goldilocks, mungkin ada teman-teman yang siswanya ngerasa it's too kiddie, terlalu kekanak-kanakan, betul nggak Pak Jati? Yeah. Ada anak kecil yang nggak mau dianggap anak kecil, yeah. Nggak mau Goldilocks, atau princess, it's not for me. Yang cowok-cowok yang maco-maco itu nggak mau. Ya, sukanya yang lari-lari, yang terbang, yang ada castle-nya, ya, adventure, ya. Jadi banyak, makanya tadi ada dinosaurs, ada superhero misalnya. Karena cowok-cowok itu mungkin lebih suka yang superhero gitu, daripada yang princess. So you need to know what are their interests and what make them engage. Apa sih yang bisa membuat mereka tertarik? Sebetulnya ketika memilih cerita, language level is not really a problem. Karena ketika ceritanya kompleks, kita turunkan objektifnya. It's not understanding the story, tapi tadi ya bisa respon ketika ngedengar kata princess, respon itu udah one objective of the lesson. Gitu ya. Ketika dengar kata dragon, mereka fly, itu sudah one objective of the lesson. Tinggal lower down our expectation gitu. Oke, the next one. Nah, sekarang kita masuk ke supplementary material. Ini mungkin tidak akan terlalu detail karena nanti kita akan punya sesi khusus buat yang technical things. Tapi buat teman-teman yang techie, segini juga pasti bisa. So, when we give supplementary materials,
bisa yang tadi langsung download dari sini gitu ya. Misalnya ini kayak si Princess and the Dragon, kalau kita ke bawah ada print the story, activity, answer, bahkan flashcardnya juga udah ada seperti ini. But maybe you want to make your own flashcard, you want to make it bigger, atau pengen gambarnya nggak ini dan lain-lain. So today we are going to invite you to create a flashcard, a worksheet. Mungkin kalau ada waktu vocabulary game akan saya skip karena bisa pakai Kahoot, Quizzes, teman-teman pasti bisa. Dan yang terakhir coloring page. Nah, yang pertama ini kita akan membuat audio flashcard. Teman-teman, ada yang bisa scan QR code nggak? Suka bayar pakai QR code atau tapi jangan di-scan pakai Gojek ya, GoPay ya. If your phone can scan a QR code, please scan the QR code that I show and see what happen. Yo, bisa nggak? Scan the QR code, biasanya nanti akan muncul link. See what happen. Coba pakai handphonenya. Yang muncul apa? Ada yang berhasil kah? Vokeru, ya. Sudah ada bunyinya apa? Ngomong apa sih vokerunya? Play dong. Eka Wayuningsih. A dragon, a dragon. Suara siapa? Suara ibu guru. Suara ibu guru. So, you can create a flashcard with the voice of you as the teacher, not my voice, but your voice. Itu akan bikin siswanya lebih dekat kan. Ih, ada suara ibu guru. Boleh nggak saya print dan bawa pulang? Saya bawa ibu guru pulang ke rumah. Saya bawa suara ibu guru pulang ke rumah. So we are going to create this. Oke, okay? Ada yang sudah pernah bikin flashcard dengan suara sendiri? Coba, saya mau lihat dulu. Not yet. Mau coba sekarang? Not yet. Mau bikin? Yuk, mau. Mari kita bikin. Oke. Pakai Canva seperti biasa. I'm a Canva lover. Ketika di Canva, teman-teman tinggal create design. Lalu kita cari flashcard. Nah, biasanya sudah banyak template flashcard di situ. Kita ambil satu aja ya. Jangan yang ada yang free nggak ya? Nah, ini kayaknya. Kita cari yang gratisan dulu. Ah, ini dia. Si Apple ini free. Ini cuman buat ngambil template-nya aja. Kita bikin flashcard dragon. So we go to the elements. Nanti saya mau minta Pak Jati untuk masuk ke link ini supaya Pak Jati yang ngasih suara. Nggak mau. Saya kasih dulu linknya ke Pak Jati. Ya. Oke. Lalu kita cari di elemen, cari dragon. Carinya di grafik. Lalu kita cari yang, oh ini ada yang tadi. Si cute dragon. Masukkan di sini. Kalau saya lebih suka, flashcard itu nggak ada gambarnya, juga ada teksnya gitu ya. Tujuannya kan kita mau ngasih exposure. So, just a picture. Nah, di sini nanti kita kasih flashcard suara. Saya akan tunjukkan dulu caranya. Pertama, go to Vokeru. Ada yang sudah tahu Vokeru? Kalau yang sudah pernah ikut sesi lalu, pasti tahu Vokeru.
Lalu kita rekam ya. A dragon. It's a dragon. Lalu kita tutup. Lalu klik simpan dan bagi. Kalau kemarin yang pada bikin audio story diambil link ininya ya. Kali ini kita ambil QR code-nya, lalu klik kanan, copy image, pergi ke mana tadi ini? Ke sini. Jadi, silahkan. Nah, sekarang saya mau bikin banyak. Saya mau bikin banyak buat teman-teman membuat flashcard-nya masing-masing. Sudah banyak yang masuk? Pak Jati, mau bikin apa Pak Jati? Saya bikin apa ya? Ada syarat? Kita lihat saja dulu, teman-teman. Oke, teman-teman. Tadi kan sudah pada dengerin cerita Princess and the Dragon. Silakan pikirkan satu vocabulary, cari, lalu masukkan di page, lalu kasih suara. Yuk, kita coba sama-sama. Silakan cari lapaknya masing-masing ya. Udah tak kasih lapak banyak nih. Jangan rebutan. Satu orang, satu page. Tandain dulu, kasih nama boleh. Boleh Princess and the Dragon, boleh cerita yang tadi teman-teman explore, ada Goldilocks and the Bear, ada superhero, apapun itu. Silakan. Kalau bingung tadi kecepatan, perlu diulang? Enggak kayaknya. Kayaknya sih bisa. Bisa. Jangan menghapus dragonku. Pak Christian, jangan hapus dragonku. Tuh kan ada yang ngapus. Ke bawah ya, tuh masih banyak tuh. My cat is writing a story.
Oke, sudah banyak yang berhasil. Merekamnya bisa juga lewat Vokeru, cuman jadi PR ya. Vokeru di-download dulu di terus udah lewat Vokeru. Lewat handphone, di-download dulu di handphone, baru dikirim. Tapi tetap bisa. Yang menyuguhkan kopi, Vin, itu jangan dilupain. Belum ada suaranya tapi saya Oh. menunggu suaranya. Suara yang minum kopi. Ayo Ibu Ida, mana suaranya? Ibu Ida. Ini si Bear siapa nih? Ini buah-buahan belum ada suaranya. Bagaimana paste QR code-nya kah? Tidak tahu kasih pindah. Tahu kasih pindah. Kasih pindah gampang. Code QR code. Klik. Klik kanan. Copy. Pindah ke mana tadi? Sini. Terus klik kanan. Paste atau Ctrl V. Misalnya ini ya, contoh ya. Nah, lalu geser-geser. Ctrl V aja.
It's an option sebetulnya, mau pakai suara atau mau bikin flashcard dengan gambar saja. Kalau pakai suara artinya kita menggunakan fasilitas digital. Apakah si anaknya boleh ngeprint, terus dibawa pulang, dijadikan flashcard yang ada suaranya, mereka bisa scan di rumah, dengerin, itu bisa gitu. Atau di kelas, kalau misalnya ada handphone beberapa bisa digunakan, itu juga bisa. Bisa buat scavenger hunt, QR code-nya di-scan, terus suruh cari, ininya jadi digunting 2 ya. Misalnya QR code-nya di-scan di ibu guru, terus dia cari gambarnya. Lari-lari di kelas, cari-cari gitu. It's possible. Bisa juga dibawa pulang, jadi kalau punya satu set card yang binatang, bawa pulang 5, nanti pinjam HP-nya orang tua, didengarkan di rumah, hari berikutnya dibawa lagi ke sekolah, dikembalikan, tukeran sama temennya, jadi memberikan responsibility untuk borrowing something gitu ya, itu juga menjadi alternatif. Tidak terlalu mahal, memang perlu biaya untuk bikin flashcard-nya, tapi saya pikir affordable. Ya jangan terus dibuang, lebih baik disimpan, lalu nanti untuk semester berikutnya. Jadi buatnya tidak usah ambisius, mungkin 7, lalu minggu depan bikin lagi, lalu bikin lagi. Kalau Bapak Ibu sudah nyaman, nanti yang mengisi suara muridnya. Itu juga bisa. Ya. Jadi banyak variasi yang bisa dilakukan dengan aktivitas yang atau software yang cukup simple lah ya. Canva Bapak Ibu tahu, Vocaro tahu, aktivitas melibatkan siswa bisa, itu ya. Jadi banyak hal yang bisa dilakukan. Berhasil? Ya, good, sukses Ibu Ramiana. Bu Ramiana sukses. Ya, banyak aktivitas. Tadi kalau kata Pak Jati bisa dibikin flashcard. Yang apa? Yang gampang bikinnya maksudnya agak bermodal ya di laminating. Tapi kalau mau irit, jangan di laminating, di print aja di kertas, cari karton bekas, tempel situ, lalu bungkus pakai plastik, dilem. Selesai dah. Jadi awet. Jadi jangan kertas di print langsung dibawa pulang karena itu pasti sobek gitu ya. Bisa ditempel di karton bekas paket itu terus dimasukin ke plastik, dilem. Jadi deh itu yang biasanya saya lakukan di kelas dulu. Ya. Karena kalau ngelaminating kan lumayan mahal. Ibu Yati cari QR ada di mana? Ada di tempat saya, Ibu. Dari Vocaro, feed slideshow ke Vocaro. Ulang lagi ya, Vocaro. Nah, udah ngerekam apa belum? Ibu Yati. Kita ulangi dulu ya sekali lagi. Ya, Ibu merekam dulu. Vocaro.com. Ke vocaro.com ini, terus rekamlah suaranya. Pak Jati is playing with the bear. Kemudian simpan, ada kode QR-nya nih, diklik, lalu klik kanan, copy, pindah ke sini. Saya mau satu misalnya ini, pindahin ke sini. Jadi deh, cari bear. Jadi deh. Mau di satu tempat begini ya boleh juga sih, nggak apa-apa. Ini untuk layoutnya you're free to choose. You can do this, nanti lalu dipotong, tadi ya dipotong buat matching, scavenger hunt. Scan dulu QR code-nya, terus habis itu cari gambar yang sesuai dengan QR code. Sebetulnya sih sama matching juga ya. Kalau di kertas bisa juga dipakai garis gitu, tapi nggak seru. Tapi kalau ini, sini scan QR code, dengar apa, sekarang cari kartunya ada di mana. Tuh, itu bisa seperti itu. There are so many activities that we can do with flashcard. Run to the board, flashcardnya ditempel, di-scan dulu, terus mereka lari, touch the card, itu bisa. So many things that we can do.
Udah kurang lebih bisa Bapak Ibu? Nanti kalau ada yang nggak bisa, kita akan buka sesi tutorial ya. Mungkin minggu depan atau 2 minggu yang akan datang. Oke, move on ya. Ini udah, aduh tinggal 15 menit lagi. Kasihan tadi ada yang mau keburu maghrib. Nah ini tadi flashcard, audio flashcard. Selain flashcard, kita juga bisa bikin audio worksheet. Nah seperti ini. Misalnya, who am I? Ada king and queen and princess and the ogre. Terus di sini nanti ada suaranya. Kita akan bikin yang seperti ini ya. Saya akan bikin yang baru. Yang baru ada di sini. Bentar. Ini teh ketutup-tutup sayanya. Create design. Kita cari worksheet. Jadi kalau yang belum explore banyak Canva, Canva itu kalau mau bikin flashcard bisa, bikin worksheet bisa. Yang Canva gratis pun bisa, tinggal nyari layoutnya yang tidak pro. Nah, misalnya saya akan pakai ini. Pakai yang ada aja ya. Terus saya besarkan dikit, tapi saya nggak akan pakai binatang-binatang ini karena saya lagi bahas Princess and the Dragon. Saya kasih namanya di sini West. Itu ya. Draw the line, match the picture and the voice misalnya. Match the picture and the voice. Pertama yang akan saya lakukan karena worksheet-nya mau di-print terus dibawa pulang sama muridnya, saya mau kasih instruksi. Jangan-jangan siswanya nanti lupa instruksinya apa. Saya akan kasih instruksi pakai Vokeru. Kalau tulisan itu kan mereka malas bacanya. Kita pakai Vokeru ya. Instruksinya pakai bahasa Indonesia aja. Tadi kan instruction we can use bahasa Indonesia. Halo anak-anak, pada worksheet ini kalian akan menggambar garis, menarik garis dari gambar. Coba cari, ada princess, ada king, ada queen, ada ogre, ke suara yang sesuai dengan gambar tersebut. Kita coba ya. Mungkin instruksinya nggak bagus karena tidak di script. Saya biasanya script, nulis dulu. Lalu simpan, ambil QR code-nya, klik kanan, copy, kita pindah ke sini, Ctrl V, lalu kita simpan di sini. Jadi kalau mereka pulang nggak tahu apa yang harus dilakukan, atau ibunya nggak tahu apa yang harus dilakukan, Bu itu worksheet-nya diapain? Scan aja Bu QR code-nya, sudah ada perintahnya di situ. Gitu. Ada yang harus pergi, oke. Nanti bisa dengarkan rekamannya. Nah, habis itu kita cari elemennya. Ada king. Kita cari king yang free dari grafik. Ini king yang free, kita simpan di sini. Let's make it fast. Lalu ada queen. Kita cari queen yang free. Simpan di sini. Lalu ada ogre. Adakah ogre yang gratis? Inilah. Kita simpan di sini. Dan ada princess. Put it here. Habis itu kita kasih suara. Rekam lagi ke Vokeru. Go to Vokeru. He is a king. He is a king. Rekam, simpan. Kode QR code. Klik kanan. Copy. Ctrl V. Haruskah disimpan di sebelah king? Tentu tidak. Simpan di sini. Dan seterusnya. Gitu. Jadi tekniknya sama, hanya
yang dibuat berbeda. Kali ini teman-teman membuat worksheet. Worksheetnya mau kayak apa? Silahkan. Mau pasang suaranya di mana? Silahkan. Saya cuma mau instruksi saja, boleh. So, lagi-lagi kreativitas gurunya yang akan membuat aktivitasnya menjadi menarik gitu. Technically saya tunjukkan ini bisa ini, bisa ini, bisa ini. Tinggal memikirkan saya mau bikin worksheet kayak apa ya. Saya mau bikin instruksinya seperti apa ya. Kegiatannya bagaimana dan lain-lain. Worksheet kayak gini, bayangkan kalau dibandingkan dengan worksheet yang misalnya king, gitu kan, queen, ogre, terus ada multiple choice-nya gitu atau apa. It's gonna be boring for the students. Kalau yang ini ada unsur main-mainnya, mau bikin maze, mau bikin apa, silakan. Kalau mau nyari ide-ide worksheet seperti apa, tinggal cari di sini idenya, di banyak banget. Ide-ide worksheet-nya kayak gimana. Tinggal di remake, diadaptasi sesuai dengan tema yang lagi kita bahas. Sebetulnya kalau lagi nggak ada ide, tinggal klik satu gitu ya. Apa yang bisa saya lakukan dengan worksheet ini? Adaptasi sedikit, jadi deh gitu. Tapi kalau saya lebih suka memikirkan bahwa oh ya setelah ada cerita kita mau bikin worksheet nih, worksheetnya seperti apa, kita bisa adaptasi, ngambil dari idenya dari yang British Council, lalu kita adaptasi untuk kebutuhan sendiri. Bisa ya kira-kira bikin worksheet sendiri, bisa nggak Bapak Ibu? Saya nggak akan bisa Bularas langsung. Karena nanti ada challenge. Challenge untuk bulan ini. Kalau kemarin bulan depan audio story, kita masih mau ngumumin challenge audio story. Challenge audio story bulan depan challenge-nya adalah membuat worksheet dan flashcard yang ada suaranya. Hadiahnya apa? Saya barusan pesen. Nanti saya cari teasernya kayak apa gitu. Pak Jati lanjutkan dulu. Ini udah sampai mana nih? Sudah sampai. Vocabulary game saya nggak akan. Ini mau ngelihat ya ini nggak? Satu lah ya, demo kecil aja. Namanya AI, ada AI sedikit nih. Ada AI yang bisa membantu kita bikin coloring page. Misalnya, ini kayaknya nggak harus login. AI-nya namanya appcolorpop.ai. Describe what you want to color. Misalnya, Princess and the Dragon. Generate. Soalnya cepat, jadi saya mau nunjukin. Moga-moga cepat. Tarat. Suruh dia berpikir. Sebentar ya, robotnya lagi pada gambar. Linknya ada di chat, silakan. Linknya sudah dikasih di chat ya. Ya. Rekaman Nanti kita selalu, bikin ya rekaman selalu ada. No need to worry. Nah, tadi Princess and the Dragon. Jadinya gini. Ada princess, ada dragon. Ini tergantung prompt. Tergantung kita ngasih kata-katanya apa. Dia akan membuatkan coloring page yang berbeda-beda. Itu aja. Pendek aja ya, nanti silakan dieksplor sendiri on this AI yang bisa nggambarin coloring page buat kita. Oke. Q&A. Boleh kalau ada yang mau bertanya, tapi boleh dipasang di chat ya. Ya, Pak. Ya pengumuman dulu, nanti pertanyaan sambil jalan. Pertanyaan sambil jalan. Kalau ada yang masih pengen belajar bikin flashcard, worksheet, atau coloring page tadi, masih penasaran, kita bisa bikin sesi khusus yang nggak ada pedagoginya. Main-main dengan teknologi aja. Silakan request di Telegram group ya. Kalau nggak ada yang request, berarti kita nggak akan ngadain. Gitu. Now, congratulations to all winners. Kita tuh tadinya pengen pilih 3. Tapi Pak Jati dan saya bukan manusia yang pintar mengambil keputusan. Jadinya berapa Pak yang dipilih?
Ya, yang dipilih 10 karena ada banyak sekali yang memasukkan. Ya, jadi bagus-bagus semua. Jadi kita memilih 10 ada dengan 2 kategori. Kategori yang food itu 5. Pertama. Kategori pertama tentang food itu 5. Lalu yang tentang kids story itu 5 juga. Oke, siapakah pemenangnya? Rahasia. Ya, inilah pemenangnya untuk Digital Story for Food kategori. Ini bukan urutan berdasarkan ranking 1 sampai 5, nggak ada rankingnya. 5-5-nya the best gitu ya. Siapakah mereka? Bu Isma ada? Pak Yudi tadi kelihatan? Pak Bu Yudi Eva, mana? Bu Eva kayaknya ada tadi. Bu Iswanti mungkin ada. Bu Ramiana sudah pasti tadi ada. Oke. Yang selanjutnya kategori tepuk tangan dong buat para penonton, buat para ada, oke, Bu Eswanti ada juga ternyata. Dapatkan hadiah, hadiahnya sih sederhana, it's just a tumbler, tapi tumblernya ada tulisan I'm a digital storyteller. Nanti saya foto deh. Dan ini children story kategori. Ada Bu Agustin. Lanjut Pak. Christian Siantar dari Surabaya, Ibu Dahlia Agustina dari Bandung, tetangga ini. Ibu Agustini ada pesan-pesan dari Vinita kayaknya Ibu Agustina ini. Apa? Tapi, karena dia ya berusaha struggle. keras untuk mengerjakannya, tapi hasilnya juga keren banget. Bukan karena hanya usahanya, tapi hasilnya pun keren. Ada Bu Dila. Dan saya nggak tahu Bu Dini ada tidak di sini, ada Ibu Dini juga. Dia ceritanya bahasa Indonesia, tapi tetap menarik. Teman-teman, tadi malam kita menyempatkan untuk membuat review, jadi kita nggak akan kasih komentar di sini karena makan waktu ya. Jadi buat teman-teman yang mau nonton review kita, komentar kita satu-satu terhadap para pemenang ini, silahkan nanti tonton di YouTube-nya, ada di link yang akan kita bagikan. Di Telegram Group. Atau enggak di sini dulu ya. Mbak, Bapak Ibu, teman-teman, video ini adalah video. Maaf. Itu YouTube-nya, tapi nanti kita bagikan juga di grup. Udah? Terakhir? Ya. Sertifikat, silakan Bapak Ibu. Bentar, saya cari linknya dulu ya. Sertifikat. Silakan. Dan mohon masukannya untuk kita. Selain itu, jangan lupa ikut bulan depan. Masih ada. Kita akan bahas tentang bagaimana digital story itu kita kemas supaya siswanya bisa bikin digital story. Bukan guru yang bikin, tapi siswa yang bikin. Ya, itu silakan daftar. Ketutupan Anuvin. Nah. Maaf, ketutupan. Thank you. Kalau ada pertanyaan boleh. Saya selalu barokah umur. Amin. Terima kasih banyak. Amin. Thank you. Thank you. Kalau ada pertanyaan apapun, keluhan-keluhan bisa ke Telegram Group ya. It's open, relax saja di sana, bisa berkeluh kesah dan request whatever. Yang akan request untuk tutorial, silahkan kita tunggu di Telegram Group. Kalau tidak ada request, ya tidak ada tutorial. Gitu ya, kita tunggu requestnya. Oke Bapak Ibu, nanti link-link akan saya share juga di Telegram? Di Telegram Group, kecuali link sertifikat ya. Link sertifikat kalau ketinggalan terus mau dapat sertifikatnya, boleh japri ke saya sambil menunjukkan bukti bahwa ikutan gitu. Kalau saya sebar sertifikatnya di link sertifikatnya di grup, ada 200 orang di grup yang ikut hari ini, ada 60 gitu. Bukan galak sih, cuman ya gitu deh. Ya, yang fair-fair aja. Oke, thank you so much Bapak Ibu for joining our session. Mungkin sesinya banyak ngobrol-ngobrol, semoga bermanfaat, semoga bisa bikin flashcard dan worksheet yang menarik. Pengumuman untuk challenge selanjutnya ada di Telegram Group. Jadi join our Telegram Group and get the next prize. Hadiah yang akan datang nggak tahu apa ya, nanti kita pikirkan lagi. Oke, thank you so much. That's enough for today. Goodbye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh.
Thank you. Bye everyone.